Rozdział 3. Dobrodziejstwa zniszczenia. Tak zakończyliśmy sprawę rozbitej szyby. Najprostszy błąd. Można by pomyśleć, że każdy potrafi go uniknąć. Wystarczy zastanowić się chwilę. Jednak złudzenie rozbitego okna to błąd, który przebrany na 100 sposobów jest w historii ekonomii najbardziej uporczywy. Dziś rozwielmożnił się bardziej niż kiedykolwiek w przyszłości. Co dzień na nowo uroczyście potwierdzają go wielcy kapitanowie przemysłu, izby gospodarcze, przywódcy związkowi, autorzy artykułów wstępnych i felietoniści, komentatorzy radiowi i telewizyjni, wykształceni i używający najbardziej wyrafinowanych technik ekonometrycy, profesorowie ekonomii na naszych najlepszych uniwersytetach. Wszyscy oni na różne sposoby rozwodzą się nad korzyściami zniszczenia. Chociaż niektórzy z nich nie zniżyliby się do tego, aby powiedzieć, że małe akty zniszczenia w ostatecznym rachunku przynoszą korzyści, widzą niemal nieskończone korzyści w wielkich aktach zniszczenia. Mówią nam, że gospodarcze powodzenie nas wszystkich jest o wiele większe podczas wojny niż w czasie pokoju. Widzą cuda produkcji, które możliwe są tylko dzięki wojnie. Widzą też świat, który można doprowadzić do koniunktury dzięki zakamuflowanemu albo odroczonemu popytowi. W Europie po II wojnie światowej radośnie liczyli domy i całe miasta, które zostały zrównane z ziemią i które trzeba będzie zastąpić. W Ameryce liczyli domy, których nie można było zbudować podczas wojny. Nylonowe pończochy, których nie dostarczono na rynek, zużyte samochody i opony, przestarzałe radioodbiorniki i lodówki. Otrzymywali imponujące sumy. To po prostu nasz stary przyjaciel, błąd rozbitego okna. Ma nowe przebranie i wyrósł nie do poznania. Tym razem wspiera go cały pęczek pokrewnych błędów. Miesza się w nim potrzebę z popytem. Im większe zniszczenia poczyni wojna, im większa jest nędza, do której doprowadzi, tym większe są powojenne potrzeby. To nie ulega wątpliwości, ale potrzeba to nie popyt. Efektywny ekonomiczny popyt wymaga nie samej tylko potrzeby, ale odpowiedniej siły nabywczej. Potrzeby Indii są dziś bez porównania większe niż potrzeby Ameryki, ale ich siła nabywcza, a zatem i nowy przemysł, jaki może ona pobudzać, jest bez porównania mniejsza. Ale nawet jeśli uporamy się z tym punktem, możliwy jest inny błąd i rozbijacze szyb zazwyczaj rzucają się nań. Myślą oni o sile nabywczej wyłącznie w kategoriach pieniężnych. Dziś pieniądze można wydrukować. Pisze się, że druk pieniądza jest największym przemysłem świata, jeśli produkcję mierzyć w kategoriach pieniężnych. Jednak im więcej pieniądza produkuje się w ten sposób, tym bardziej spada wartość każdej jego jednostki. Ten spadek wartości można mierzyć wzrostem cen towarów. Ale ponieważ większość ludzi uparcie myśli o swoim bogactwie i dochodach w kategoriach pieniężnych, uważają oni, że powodzi im się lepiej, gdy kwoty pieniężne wzrastają, nawet jeśli w kategoriach rzeczowych mają wciąż mniej. Większość dobrych wyników ekonomicznych, które w swoim czasie przypisywano II wojnie światowej, w rzeczywistości brała się z wojennej inflacji. Można je było osiągnąć równie dobrze i naprawdę je osiągano, także w czasie pokoju, przy takiej samej inflacji. Później wrócimy do tego zagadnienia iluzji pieniężnej. Jest więc pół prawdy w złudzeniu wspieranego popytu, podobnie jak to było w przypadku błędu rozbitego okna. Rozbite okno to rzeczywiście dobry interes dla szklarza. Zniszczenia wojny rzeczywiście stanowią dobry interes dla producentów pewnych wyrobów. Zniszczenie domów i miast to rzeczywiście interes dla branży budowlanej, ponieważ w czasie wojny nie można było produkować samochodów, radioodbiorników i lodówek, rzeczywiście prowadzi to do skumulowanego powojennego popytu na te konkretne produkty. Ludziom na ogół wydawało się, że był to wzrost całkowitego popytu. I po części taki wzrost nastąpił w kategoriach pieniądza o niższej sile nabywczej, ale przede wszystkim nastąpiło przeniesienie popytu z innych produktów na te właśnie. W Europie budowano więcej nowych domów, niż byłoby trzeba w innej sytuacji, ale gdy ludzie budowali więcej domów, mieli do dyspozycji dokładnie o tyle samej siły roboczej i zdolności produkcyjnych, które można było przeznaczyć na coś innego. Gospodarka wzrastała w pewnym kierunku, ale zarazem, pomijając fakt, że pragnienie i pilna potrzeba pobudzały energię produkcyjną, zmniejszała się w innych. Wojna, mówiąc najkrócej, zmieniła powojenny kierunek wysiłków, zmieniła równowagę pomiędzy gałęziami gospodarki, zmieniła jej strukturę. Kiedy w Europie zakończyła się II wojna światowa, nastąpił nagły, a nawet spektakularny wzrost ekonomiczny, zarówno w krajach, które zostały spustoszone przez wojnę, jak i w tych, które tego uniknęły.
W których najbardziej zniszczonych krajach, przykładem mogą być Niemcy, postęp był większy niż w takich jak na przykład Francja, które znacznie mniej zostały dotknięte wojną. Po części przyczyną była zdrowa polityka gospodarcza Niemiec zachodnich, po części rozpaczliwe pragnienie powrotu do normalnych warunków życia, co pobudzało do zwiększonych wysiłków. Ale nie znaczy to, że zniszczenie nieruchomości jest korzystne dla osoby, której się to zdarzy. Nikt nie pali swojego domu na tej teoretycznej podstawie, że pragnienie odbudowy pobudzi jego energię. To całkiem normalne, że po wojnie przez pewien czas energia ludzi jest podsycana. Na początku sławnego 3 rozdziału historii Anglii Macaulay podkreśla, że żadne zwykłe nieszczęście, żadne zwykłe błędy rządu nie są w stanie przynieść narodowi tyle zła, ile dobra przynosi mu stały postęp ludzkiej wiedzy i stały wysiłek każdego człowieka, który chce poprawić swój los. Często stwierdzano, że nadmierne wydatki, wysokie opodatkowanie, absurdalne ograniczenia nakładane na handel, skorumpowane rządy, zgubne wojny, bunty, prześladowania, pożary, powodzie nie były w stanie zniszczyć kapitału tak szybko, jak wysiłki prywatnych obywateli były w stanie go wytwarzać. Nikt nie chce, by jego własność została zniszczona. Czy to podczas wojny, czy pokoju. Co jest szkodliwe i zgubne dla jednostki, musi być również szkodliwe i zgubne dla zespołu jednostek, jakim jest społeczeństwo. Wiele z błędów, najczęściej spotykanych w ekonomicznym rozumowaniu, bierze się ze szczególnie wyraźnej dziś skłonności do myślenia w kategoriach abstrakcji, zbiorowości, narodu. Zapomina się przy tym lub lekceważy jednostki, które się na nie składają i nadają sens tym terminom. Nikomu nie przyszłoby do głowy, że zniszczenia wojenne stanowią ekonomiczną korzyść, gdyby pomyślał najpierw o ludziach, których własność uległa zniszczeniu. Kto uważa, że zniszczenia wojny zwiększają całkowity popyt, zapomina o tym, że popyt i podaż są jedynie 2 stronami tego samego medalu. Jest to ta sama rzeczywistość, tyle że widziana z różnych kierunków. Podaż wytwarza popyt, ponieważ u jej podstawy jest popyt. Podaż wytwarzanych przez ludzi rzeczy oznacza w istocie to, co mogą oni zaoferować w zamian za rzeczy, których sami pragną. W tym sensie wytwarzana przez rolnika podaż zboża stanowi podstawę jego popytu na samochody i inne dobra. Wszystko to są nieodłączne części nowoczesnego podziału pracy i ekonomii wymiany. To prawda, że ten podstawowy fakt jest dla większości ludzi, łącznie z niektórymi ekonomistami, których uznaje się za znakomitych, nie dość jasny. Komplikują go takie sprawy, jak wypłaty wynagrodzeń, czy pośredni charakter, jaki ma dziś praktycznie wszelka zmiana dokonywana za pomocą pieniądza. John Stuart Mill i inni klasyczni pisarze, chociaż czasami nie udawało się im w dostatecznym stopniu uwzględnić złożonych konsekwencji wynikających z użycia pieniądza, spoglądali przynajmniej przez zasłonę pieniądza należącą u jego podstaw rzeczywistość. Pod tym względem wyprzedzali wielu spośród ich obecnych krytyków, których pieniądz raczej wprowadza w błąd niż kieruje. Zwykła inflacja, to znaczy zwykła emisja większej ilości pieniądza ze skutkami w postaci wyższych płac i cen, może wytwarzać pozory większego popytu, ale w kategoriach faktycznej produkcji i wymiany rzeczywistych dóbr wcale nim nie jest. Powinno być oczywiste, że realna siła nabywcza zanika wraz z zanikiem możliwości produkcji. W tej kwestii nie powinny zwodzić nas lub wprawić w zakłopotanie skutki inflacji pieniężnej, która podnosi ceny oraz dochód narodowy mierzony w kategoriach pieniężnych. Mówi się niekiedy, że Niemcy i Japończycy byli po wojnie w lepszej sytuacji niż Amerykanie, ponieważ stare fabryki, podczas wojny całkowicie zniszczone, mogli zastąpić najbardziej nowoczesnymi oraz najlepiej wyposażonymi i w ten sposób produkować bardziej wydajnie i po mniejszych kosztach niż Amerykanie z ich starszymi i bardzo przestarzałymi fabrykami i wyposażeniem. Ale gdyby rzeczywiście uzyskali w ten sposób niewątpliwą przewagę, Amerykanie mogliby łatwo zrównoważyć się, obracając w gruzy swoje stare fabryki i wyrzucając na śmieci stare wyposażenie. W istocie wszyscy producenci we wszystkich krajach mogliby co rok wyrzucać na szmelc wszystkie stare fabryki i wyposażenie, budować nowe i wyposażać je na nowo. Prosta prawda głosi, że istnieje optymalny wskaźnik wymiany, najlepszy czas dla jej dokonania. Zniszczenie przez bomby fabryki i wyposażenia przyniosłoby korzyści producentowi tylko wtedy, gdyby akurat nadszedł czas, w którym skutek zużycia i zestarzenia się ich wartości spadła już do zera albo jeszcze niżej, a bomby wybuchły właśnie wtedy, gdy wezwał ekipę do przeprowadzenia demontażu lub zamówił nowe wyposażenie.
To prawda, że wcześniejsze zużycie i zestarzenie się fabryk i wyposażenia, jeśli nie były prawidłowo odzwierciedlone w księgach, mogłyby sprawić, iż ich zniszczenie okazałoby się ostatecznie mniejszą klęską niż to się wydawało. Istnienie nowych fabryk i wyposażenia przyspiesza starzenie się starszych. To także prawda. Gdy właściciele starają się wykorzystać fabryki i wyposażenie dłużej niż pozwala to maksymalizować zyski, to producenci, których fabryki i wyposażenie zostaną zniszczone, jeśli założymy, że chcą je zastąpić i mają potrzebny kapitał, osiągną względną korzyść albo, mówiąc ściślej, podniosą mniejszą względną stratę. Doszliśmy, mówiąc w skrócie, do wniosku, że zniszczenie fabryk przez pociski czy bomby nigdy nie przynosi korzyści. Chyba że wskutek amortyzacji czy zestarzenia się utraciła ona już wartość lub nabrały wartości ujemnej. Co więcej, omawiając to zagadnienie, pominęliśmy jak dotąd okoliczność najważniejszą. Jednostka czy socjalistyczny rząd nie może zastąpić fabryk i wyposażenia, jeśli nie uzyskała lub nie może uzyskać oszczędności, zakumulowanego kapitału, pozwalającego dokonać wymiany, a wojna niszczy zakumulowany kapitał. Pewne czynniki mogą oczywiście działać w przeciwnym kierunku. Odkrycia i postęp technologiczny, jakie mają miejsce podczas wojny, mogą na przykład tu i ówdzie zwiększyć produktywność jednostki czy społeczeństwa. Także w ostatecznym rachunku ogólna produktywność może rzeczywiście się powiększyć. Popyt powojenny nigdy nie odtwarza dokładnie popytu przedwojennego, ale te komplikacje nie powinny odwodzić nas od podstawowej prawdy, że bezsensowne niszczenie czegoś, co posiada rzeczywistą wartość, jest ostatecznie zawsze stratą, jest nieszczęściem albo klęską. Bez względu na okoliczności, które w konkretnym przypadku mogą wywoływać skutki przeciwne, nigdy w ostatecznym rachunku nie można uznać go za błogosławieństwo czy dobrodziejstwo.